Yes, so my people for all around the area and the corner and the world, even for Nigeria, my people, go, go, I greet una good morning. Meanwhile, well, this morning, I just want to let una know say, as una don know now, una the only number one usual Papa Jojo on top channel 195 Wazobia TV. Now, e dey take now another different segment this morning. But as una go see, kpa, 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 because I don't want waste una time at all. Una go don see the other of my guests wey dey join me this morning, wey im name be Israel. So already, wetin be the next one wey we get for una this morning? For another better, better time wey we dey get this morning, I just wan let una know say na fitness program on top floor workout aerobics season 12. Na here I dey give una this morning, and you wey you know say you dey there, you too say wan do wetin, you wan feel the impact of this special moment, then just do wetin, enter your house, change to your outfit, and make we dey carry go, wey we no go waste time at all with your count. One, two, three, four, five, six, seven, then eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. I don tell you, my people wey dey there, just as my guests dey count on, wey you no go stop at all. I wan let you know say this morning, we no wan waste una time at all. Na straight away we dey go with the count and no wasting of time. Three. Balance up your leg for the backside. Yes. Eight again. One, two, three, four, five, six, seven, then eight. Go down. One, two, three, four, five. Wetin be the purpose of this one? As my guests dey count on, you need to feel the great impact of the stretch, right from the thigh, back thighs muscle to the calf muscle. You go feel every tightness wey dey all around the muscular shape of your back thighs and the calf muscle. Because even before you come take up your fitness level this morning, you don feel some tightness all around. And the time wey you sleep, you don dey too tired. And the time wey you go wake up this morning, you don feel weak. So for you to fit meet up the demand to make it up, then try to stretch like that. Four, five, six, seven, then eight. See this one we dey take on. This one na balancing program to help you concentrate your mind like that. Five, six, seven, then eight again. One, two, three. The counting move this morning na one to eight. So in how many times round we fit go? Na so we dey go like that. Four, five, six, seven, then eight. Like that. One, two, three, four. Follow your count. Like that. You no dey give up. Then no let anything make you lost out of your concentration or your focus. You just need to continue like that. One, two, three, four, five, six, seven. Then see the pattern wey we dey change to. Like that. Three, four, five, six, seven. See where I dey hold. My viewers wey dey there, wey dey follow us up. See where I place my hand for my knee, my right knee wey flex. Eight, then you change. Two, three, four, five, six, seven, eight again. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Like that. One, two. Follow your count. Like that. Try to put your mind on top wetin you dey do. No let anything distract you. Just focus your attention on top your balance. And this one go help you build your mind to concentrate very, very high. Six, seven, then eight. One, two, three, four, five, six, seven, then eight. Now we don start the movement be that. One, wey your count like that. Two, now your right foot you dey take count. Four, like that. Five, six. Yes, so my people for Obodo Nigeria and Obodo the world, I just thank una this morning for this special time wey una don spend with us. So, meanwhile, well, I just want to let una know say this special time wey una dey watch, wey una dey get with us, na on top channel 195 Wazobia TV. Until tomorrow, make una no forget say na Papa Jojo, na he dey take on the fitness level. Like that. Two, wey your count. Three, four, five. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.